Helo, Ifan yma, cyn aelod o'r Senedd Ieuenctid Cymru a gyfer Aberconwy. Yn siarad efo chi o colegwy werydd yn De Cymru. Dwi'n argymell bod chi wirioneddol yn paratoi amdano'r araith yn y Senedd, ac peidiwch yn ei beth i dysgu o 6 o'r bore cyn i fi wneud o. Meddyliwch am beth eich eisiau sôn, am beth eich eisiau gweithio ar yn y 2 flynedd nesaf, ac ysgrifennwch araith sy'n wirioneddol yn perswadio pobl i pleidleisio i mater yna. Dwi'n cofio'n clir iawn aelod arall, Efan oedd enw o hefyd, yn gofyn, can you imagine in the future if you didn't vote for littering and plastic waste to be a key issue in the Welsh Youth Parliament? A dwi'n meddwl fod fath technegau fel yna wirioneddol yn effeithiol ar gyfer sicrhau bod pobl yn meddwl fod eich pwynt chi yn bwysig ac pwynt sydd angen i weithio ar. Felly, dyna dwi'n argymell, dwi'n meddwl, be ydych chi eisiau sôn am, be ydych chi eisiau gweithio ar, a wedyn ysgrifennu araith sy'n wirioneddol am berswadio pobl i pleidleisio am y mater yna. Cymryd eich amser i ysgrifennu, i meddwl ac yn fwy na ddim i paratoi ac i ddysgu araith a poblwch i chi. Mae o'n her i wneud y fath beth a mi o'n i yn nerfus. Dwi'n cofio'n nwylo i yn chwysu ar y pryd ond triwch chi mwynhau o anadlwch a siwnewch chi wneud yn wych. Felly poblwch cyfer Senedd, mae'n cyfle anhygoel, gobeithio bod chi gyd yn mwynhau o yr un fath o fi, a dwi jyst yn cynnig i chi i cymryd pob cyfle ydych chi'n gallu, a fel yma wirioneddol y ffordd i cymryd y cyfle i gorau posib. Diolch.